na a sem Gabriel ka hi hi. Nang kiangah thu hong genin, hih lungdamna thu a ko dingin a hong sawl ka hi hi. Introduction maw hiah. Zechariah kiangah, kei mi mawkmawk hong sa na hiam a ci hi ve. Vantung mi pen thum, ulian thum ci ni maw. Om in ah, a makaipi thum om in ah, tuate kuate hiam cih leh Gabriel zong pa maw. Tua ciangin ah a nihna Michael. Tua ciangin ah Lucifer. Tuate ngai ve vantung mi ah group thum sungah maw. Lucifer pen worship, Pasian phatna la a sa hi in ah, amah kihisak, Pasian dem nuam ahih manin ah, Pasian in ah tua pen pai. Yang Michael pen bang hiam cih leh galsimna lamah ahih nak leh Michael in ah pai tawntung galsimna. A yang hih Gabriel ahih leh lungdamna thu a genna khempeuh tun hong pai ding. Tun tuucingte kiangah ahi zongin, Mary kiangah ahi zongin, Joseph kiangah hong kilang ding vantung mi pen Gabriel. Tua pen tapidaw ten i theih ding, thu um mi ten i tel mahmah ding kisam maw. Vantung mi Gabriel zang ngei kei ngei cih khong mong leh hong saih het lo ding ahih ciangin maw. Tua pen ah hih Gabriel. Hih lai, tua hi leh, hih a question pen, hih Zechariah in thei lo maw leh? Thei lo ding ahi ve. Amah siampi hi ven. Siampi cih pen a maimai hi lo, amah bang tun kum tampi a sem khin hi lai maw. Tua hi ciangin vantung mi pen a khanna khatvei zong a mu ngei lo, tua a muhcilna ahih ciangin lau mahmah hi ci ahi ve. Dena i simna sungah en, tua ahih manin ah, "Do not be afraid," ci a, lau kei in ci a na na gen. Bang ci leh, vantung mi le ei pen nature, i pianzia mahmah kibang lo. Amau pen tang phadiak le vang nei ahih ciangin, en mihing mit tawh zong a ki-en ngam lo ding zah dong ding hi napi in ah. Ahi zongin ah, hih lai-ah Gabriel pen aman thu na na dong. A hoih lamin ngaihsun leng, na thugen bangci theih ding ka hiam cih pen hih ci ngaihsun leng, dottak lel lo hia, mataw, ngaihsun leng. A dong khial kei ve aw, i cih ding ahi ve. Ahi hang, a piahtana, hiah, 20na simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Ahi zongin a hong tung ding ka thugen a hun lai-in um lo na hih manin, nangmah tungah kong thugen a tun matengin pau thei loin na om ding hi, a ci hi. Ute naute, ngaihsun leu cin, dena um keng nung a cina kam tawh dong gen lo ahi ve. Ahi hangin ah, tua na thugen bang cih theih ding ka hiam cih pen, uplohna a vantung mi in na ciamteh hi, ute naute. Pasian in tua a na ciamteh hi cih pen tuni-in ah theih ding. Tua manin ah question pawlkhat pen uplohna tawh kisai question dan na hi. Kei hi thei ding maw? Amah tua zong pen Pasian muan lohna nam khat mah hi pah lian hi. Vantung mi hong tung in ah, nang ta ni ni ci a, aw hi maw, lungdam tak a sang pah ding hi lian ahi ve a taktak ah. Ahi hang amah le amah a ki-et tak ciang teek kisa. Kei mihing hihna tawh nei zo nawn kei ning. Ka zi zong Abraham te nupa mah bang diam mate. Abraham le Sarah kua nui masa e? Ha? Abraham mate. Tua bel tendan ong mahmah khin ta hang mataw. Abraham in thei masa. A nuih lam kitheisak lo hi se ve maw. Ahi hang a Sarah pen a kilang se. A hang pen bang ci leh mihing ci le sa tawh en leng a piang thei lo ding. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in hong teel tak ciang maw, mihing hihna tawh ei le ei, kici a kei hi thei kei ning i cih leh bel, hih Zechariah kamsang, siampipa dan a Pasian i muan lohna, ahih kei leh i uplahna thu hong na suak hi cih pen tuni-in ah pawlpi mi a neu lian in ah i phawk ding. Tua ahih manin ah Gabriel, vantung mi, Pasian i sawl ka hi hi, ci-a a tel nading a gen lai. Bang ci ta ciang leitung vantung a siampa in na khempeuh a hi theipa ahih lam thei lo na hiam ci-a a na gen kawmkawm ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian i sep lah ding khat zong nei lo ahih lah a tel loh tak ciangin Ngaihsunsun leng siampi hi buanga tel dinga kilawm maw. Pasian nasem khat hi buanga, Pasian na sem kei in a, meihal bek pana khong pia kei in, mi a ding hisak kei in a, amah ngah ding cianga hi thei ken teh cih doubt ci ni maw, lungmuanlahna lungsim a neih tak ciangin ah amah tungah bang tung hiam cih leh pau thei lo cih pen hong tung hi. Hih pen Zekhariah, Johan i a pa tungtawna tengkhansa maw, i sin ding thu dena, i sin ding cih pen bang sin ding hiam cih tak ciang tuni-a i sin ding pen Zekhariah banga umlah lo ding. Topan cih ahih nak leh Topa ka muang hi, nang cih bang hi ta hen i cih ding hi pah lian. Tua pen hong tung ding Elizabeth le Mary te tangthu next chapter hong om to in cin tua ciangin ah gen ni in ah. Tuni-in ah Johan thu, bang hangin ah Johan hong paisak hiam cih tak ciangin ah, Johan, Luka a lian 1 a neu 16na ah, amah in Israel mi tampi tak amau Topa Pasian kiangah tunpih kik ding hi. Tunpih kik ding cih ciangin ah a tung lo om cihna hi ve. Topa tawh kiang tawh kigamla cih ahi ve. Tuni-in ah ei biakinn sungah i om hang Pasian tawh i kigamla kha hiam? Pawlpi mi minsin sungah i om mawkmawk hang Pasian tawh i kigamlat khak leh tuni-in ah Israel mite zong tua dan mah, a mina pen chosen people, Pasian i tel minam hi kei napi-in ah, a hiang Pasian tawh kithei kha lo mi pawlkhat na om ahih manin tuni-in ah Johan hong paina pen tuate Pasian kiang tunpih ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tuiphumpa Johan pen leitungah hong paina pen Pasian i sawlna Israel mi tampi tak ci hi ve maw. Many of the people of Israel ci. Many ci ciang some bel left ding cihna hi ve. I tel thei hia tua pen? A tamzaw bel pai ding ah, pawlkhat pen bel lungtang pen, suang lungtang mah na nei ding ah, pai lo thei ding, thumang lo ding. Bang hang hiam cih leh Johan zong leitung pai ciangin ah a nasep za a za a om in tuan lo hi ve. Den ciang en to ni in ah. Tua manin ah a neu 17 den ah i simsa mah bangin ah Topa adingin a kilawm dingin mite a bawlkhawl ding ci-in ah hih lai-ah gen maw. Tua Mang lai-ah pen to make ready a people prepare for the Lord ci. Topa adingin ah kiginkholh theih nadinga tuiphumpa Johan leitungah hong kisawl hi, ute naute. Topa Jesu mah hong mapai hi. Tua hi leh Johan i message bang ei a, Johan in ah bang gen ei a? Repent hi lian ahi ve. Kisik un. Tua ciangin ah bang a nihna, the kingdom of God is near hi lian ahi ve. Pasian gam hong nai ta hi. Thu tam gen het lo. Na mawhna uh kisik un. Pasian gam hong tung dektak ta hi, ci hi lian ahi ve. Tua hi-in ah, tua tawh mi tampi takte in ah a mawhna uh kisik ka laisai. Pasian gam ci pen amau nak tel lua. Bang hang hiam cih tak ciangin ah amau Pasian makaihna sa ah a omsa mite ahih manin amau a tatnate, oh, Pasian deihna tawh kituak lua a gamta kha ka hi ve leh ci-in ah tua lai munah repent, kisikna hong nei in ah Johan in ah tuate tui hong phumna. Tua manin ah Johan in ah to make ready a people prepare for the Lord. Pasian kiang tun theih nadingin amaute a khialhnate uh, a khialhna dong hi lo, disobedient ci ngiat na Mang lai-ah pen thuman lohna, Pasian thumang lo hi ngiat. Hih un a cih pen a hih lohna, hih kei un a cih pen a hih teiteinate, tuate khempeuh kisiksak dinga Pasian in ah tuiphumpa Johan Jesu suah mah in ah a na mapai kholhsakna hi cih pen gen nuam hi hang ei. Tua pen Johan in, tuiphum Johan hi lo maw, hih pen nungzui Johan in bangci na ciamteh hiam cih tak ciangin, simkhawm ni leh Johan a lian 1 a neu 6 le 7na khat nih thum. Pasian in Johan a kici mi khat kamtai dingin hong paisak a, mi khempeuh in amah thugen za-in tua khuavak a up theih nadingun tua khuavak a gen dingin a hong pai ahi hi. Teci bel kei gawm tawm, ken behlap kik. Bang ci leh a Manglai a witness ci ai ciangah maw, a gen ding bel gen ding mah hi napi inah, a iangah teci hi ngiat ahi ve. Witness le gen mawkmawk kibang lo ahi, ute naute. Tua maninah i gen khat pen witness ahi ding thupi ngiat. I kampau khat pen mawkpau cih bang om thei lo. Tua maninah bang gen dinga hiah Johan in gen cian, gen hiam cih leh the light, khuavak hong pai ding cih pen Jesu hong pai ding a na genkholhna ahi ve. Jesu pen leitung khuavak hi a cih pen. Tua maninah Johan inah a ciaptehna sungah, hih tuiphumpa Johan pen tua khuavak hong pai ding thu ama a teci a pangkhol hi a ci ahi ve, ute naute. Tua leh ei lungdam bawl a tung nai hia? Tung nai lo. Tuni a om teng khempeuh teci ding nai ve ua. Teci ding i hi ve ua leh. Sia Mung i a gen bang ai ta, i pawlpi sungah om ai ve. Tua ciang bang om kai ve. Tuni a teci ding ai ve. Ai ana teci ding kai ve. Teci ding i hi hi cih pen tuni inah a kiphawksak kawm hi hang ei. Tua maninah tuiphumpa Johan pen Jesu hong pai ding a teci dingah a mapai. Tua mah banginah tuni inah 2025 lungdam bawl tun ma a ZACC pawlpi a neu lian Johan banginah Pasian inah a teci ding, a witness dinga hong mapai. Zani khawng hong mapai, zani zong Pasian hehpihna tawh nuam zuzen mah tawh, ummawh sangah mi tam pai zaw ci-a, en tutna a ngah lo tawh bang tawh hinah a biakinn uh pen ka et leh ei sangah, hih sangah zai zaw pian a zai dan bel. Idea kikim phial le dia. A zai dan khat kei mah a mailam zai zaw mate. Zai inah a iangah a phei, a phei zong hi tan khawng mah hi ci mah aw. En niam zaw mate, en zai zaw niam zaw. En i lamciang bel zaisak ding, sangsak veve ding phamawh lo. Nasia mahmah ding mate nang pu. Ok, en zani bang dim kei inah, tua pen teci hi mawk a ve Jesu. Tua pen kuate teci hiam cih leh a thei nai lote kiang teci lo na, a thei le thei teci a pang hi phot lai hi hang ei. Tua maninah dena la i sak a mi khempeuh theisak hi i cih pen den ciang zong sa lai dinah ei pen midangte a dinga zong, Jesu thei lote a ding zong teci ding. Tua teci i pan nading pen i nasepna tekah teci pang ding hi pah lian. Mun dangah kipaipai zong kul lo maw, mission, kei mission kuan ning ei ci-a zong, gammial ci-a zong, i pai zawh loh tawh a kituak lian dinginah i pai theih nadinginah a kigen hi pah. Na nasepna ah teci dinginah, aw, tua khuavak teci ding ci-a tuninah Johan, nungzui Johan inah tuiphumpa Johan a muhna a pulak mah bangin tuninah zong eite zong Khazih teci dinga Johan, tuiphumpa Johan manginah Topan hong mapaisak hi cih pen gen nuam hi hang ei. Tua cianah Marku, Mark inah koici ciapteh hiam cih leh Mark a lian 1 a neu 2 le 3na, Marku maw, simkhawm leuleu ni ne, khat, nih, thum. Kamsang Isaiah Lai Siangtho sungah nangmah mai-ah ka kamtaipa ka sawl a, amah in na pai ding lampi a bawlkhawl ding hi. Gam sungah mi khat kiko a, Topa pai nading lampi bawl unla, a tot nading lamtangsak un, a ci hi, ci-in kigelhna tawh hong kipankhia hi. Hih pen tuiphumpa Johan pai nading pen Isaiah a lian 4 a neu 3 paninah simsuk le ciang 4, 5, 6, 7 genna, tua dena gamlakah kikona cite, tuate a na ki-at pah dinga. Marku inah kamsang Isaiah genkholhna a na gen ahi. Isaiah pen Jesu suah ma kum 750 hun lai-a amah kamsanga a na om khin. Hih thu teng a na gen. Jesu suah ding bek gen hi lo. Isaiah inah Johan, tuiphumpa Johan suah ding zong a na genna. Hih lai-ah Lai Siangtho mah a kimu theihna. In tua mah Lai Siangtho lui sung mah Malakhi sungah om mai ve. Malakhi a lian 3 a neu 1na simkhawm ni leh. Hih bangin na thugenna uh tawh kisai-in vanglian Topa in hong dawng a, ka pai nading lampi a bawlkhawl dingin ka kamtaipa ka sawl ding hi. Tua ciangin na ngakngak uh Topa a biakinn sungah thakhat thu-in hong pai ding hi. Na muhnop uh kamtaipa hong pai-in ka thuciamna hong tangko ding hi, a ci hi. Hih Malakhi a lian 3 a neu 1-na hi in ah, hih bangin na thugenna uh tawh kisai-in ci-in ah gen ahih manin bang gen hiam cih pen en ding hi hang e. Tua pen Malakhi a lian 2 a neu 17-na simkhawm ni le, khat, nih, thum. Thu na gengenna uh tawh Topa na gimsak uh hi. Note bangci gimsak na hi uh hiam, na ci uh hi. Topa in a sia-in a gamtate a hoihin ngaihsun a, zong bang ai ta, itin amaute tungah lungkim takpi hi, na cihna khawng uh leh thutang a gen Pasian koi lai-ah om ahi hiam, ci-in na dotnate uh tawh na gimsak uh hi. Israel mite in Pasian gimsak ci ve maw? A Mang lai-ah pen bang gen hiam cih leh worry, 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 lungsim nopmawhsakna maw, nopmawhsakna, Pasian lungsim nopmawh nadinga bawl hi. Hih a thudotna nih om ahi ve, i mu thei hia? A masa pen bang hiam cih leh Topa in a sia a gamtate a hoihin ngaihsun a, zong itin amaute tungah lungkim takpi hi, cih pen amau le amau a phuahtawm uh thu ahi ve. Tua pen amau gen uh ahi ve. Tua ciang a nihna pen bang hiam cih leh thutang a gen Pasian koi lai-ah om uh hiam, om ahi hiam, cih ciangin ah Pasian pen thutang gen lo hi ci-a accuse na hi veve hi ve. Tua manin ah hih lai-ah Malakhi ciaptehna sungah inn na tun ciang na en kik lo ciang Lai Siangtho, tua sungah Pasian i cih lohpi ei hoihsak tawh, aw, hih pen hi sam mah lo dia i cih mawkmawk theih ding khat zong om lo. Tua manin ah Israel-te Pasian lungnuam losak, worry, Pasian lunggimsak a hang pen dena i gen, Pasian cih lohpi. Hih lai-ah mawh neite, a sia gamtate Pasian in hoih ngaihsutsak lel in cia cih, a i ci ngaihsun pak lem tel a hoih mah hi ve. Ei ang Pasian in tua ci vet lo. Lai Siangtho lui sungah na en leu cin a mawhte pen Pasian in dawm vet lo. A mawhna tawh kituak a dan a pia Pasian ahi ve. A mawh cih ciangin ah mi mawh bek hi lo. David te nangawn zong a khialh ciang Pasian in zah tuan lo. A nang pen kei hong it pa khialh thei mah ni ci, hei pen bel maisak ning ei, Pasian in na hih vet lo. A mawh le a mawh banga Pasian in na thuk kik, na thuk, na tuaksak na thu. Tua manin ah hih lai-ah Pasian Israel mite tungah a lungkim lohna dena a lian 3-na i simna maw, hih Johan hong pai nading vai tawh kisai a, in tua na thu gengente uh cih pen tua thu nih lian tuni-in ah ciamteh ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian i cih loh kam khawng ei hoihsak tom a, Israel-te bangin ah phuak tom a mawk hih laizang ding hi lo hi. Tua ciangin ah Pasian cih zong muanlah dinga dena Zekhariah kamsangpa dana, ka laisai kei teekta ing a hi thei kei ning, kei ka zi zong teekta, hih ta neih ding cih peuhmah bangci lim a thei ding cih pen Pasian muanlahna tawh a kigenna hi cih pen hih Malakhi tungtawnin ah gen lai hang. Tua ciang Malakhi sung mah ah hih Johan thu a genna simsuak lai ni leh, khat, nih, thum. Ahi zongin tua a lauhuai lian mahmah Topa ni hong tun ma-in note kiangah kamsang Elijah kong paisak ding hi. Elijah kua teng in thei? Naupangte in zong thei, ei zong thei lua. Bang a minthang a leh Elijah? A hingtang a, vanah a pai hi ve. Tua ahih mana Israel tenah a hingtang a pai ciangah hih pa hong pai kik ding hi ci amau a lamen uh ahi ve. I tel thei hia? Tua manin ah Malakhi in zong hih lai-ah Elijah kong paisak kik ding hi, kamsang mah hi inah. Pasian in amah tungtawn ah na na hopih. Israel te in ah Messiah hong pai ding pen Elijah hi kha thei ding hi, ci-a zong a ngaihsunsun ahi ve. Bang hang hiam cih leh a hingtang a pai. Enok bel hua piancil lam in amau zong thei lo maw. Tua laitak Israel mite zong kitel nai lo. Enok bel hun lai pen. Ahi hangin ah Elijah pen kamsang hi in ah, Masa 17, 18na cih khawng ah na sim leu cin, Elijah pen Pasian nasem dinga mi kuamah a ngah lo pa hi ve. Thugen. Ahi hangin ah a minthanna pen bang hiam cih leh Baal kamsangte 450 tawh kidemin Pasian in ompih hi ngiat. Khat ahih hanga 450te sangah amah i thunget pen Pasian in dawng. Tua ciangin ah Israel mite in ah, tua Babylon lo, Amorite mite, minam dangte in ah, ahi kamsang pen thupi ahih ciangin ah Israelte samsia dinga samsak cihte pawl hi in, Elijah pen tua dan hi in ah. Ahi hangin ah amah hanga mi kikhel lo bek tham lo, amah bang an ngol diktak liang ahi ve, ahi na. Guah zu loh ding thu ngenin guah zu lo ahih ciangin lui gei-a pai leh bangin an puak ahi ta. Va-ak in an puak ahi ve. Mite nangawnin kuamah in na khat lo. Ka cih ciangin mi maipha a ngah loh dan Elijah. Ahi hangin ah Elijah pen Pasian mizat na hi a. Hih lai-ah Malakhi a lian 4 a neu 5na ah Elijah hong pai kik ding hi ci a na gen. Tua pen kua hiam cih leh Johan pai ding pen a na genna. A kitel deuh ding ah hiah en leng, Mate a lian 11, Topa Jesu genna simkhawm leuleu ni leh, khat, nih, thum. Tuiphumpa Johan thuhilh a a kipat hun ciang dong kamsangte khempeuh le Moses thukham khempeuh in hih vantung ki-ukna thu genbelin a nei uh hi. Tua thu kigenna sana na up uh leh a kigenkhol bangin a hong pai ding Elijah a kici pen Tuiphumpa Johan ahi hi. Tua ahih manin bil neite in na za ta un. Tuni bil nei lo khawm kha leh na na gen dih vo. En Topa Jesu na gen hi ngiat maw. Tua ahih manin ah hih lai-ah Tuiphumpa Johan pen kua hiam cih leh amau a lamet meh Jesu hong pai lai-a a nungzuite kiangah a na simkhawm leuleu ni leh, khat, nih, thum. Ahi zongin note kiangah kong genin ah a thei lo uh ahih manin a ut utin a bawl uh hi. Tua mah bangin Mihing Tapa in zong bawlsiatna thuak ding hi. Hong paina zong nuam nop tuak het lo. Nena cih bangin ah thei lo ci mawk ahi ve maw. Elijah, amau pen Elijah hong pai ding hi, kamsang Elijah hong pai ding ci-a ngakngak, a hiangah hong pai takpi mah in Elijah a taktak tua BC 900 kim lai ve, amah hong pai laitak maw. Tua hun laitakah zong Pasian i mi mah hi in ah Israel te in ah et et ciangah nang zong keimah bang hi lel cia, cia na thudawn loh ahih manin. Tua ahih manin ah Elijah pen na na thudawn lo. Tua mah bangin ah Johan, Tuiphumpa Johan zong hong pai, na thudawn tuan lo ahih manin a tawpna ciangah bawlsiatna thuak, gawltanna thuak dong thawng sungah maw taw, en tua a sihna thu hiah Topa Jesu in na na genkhawl in, tua mah bangin ah kei zong Mihing Tapa a cih pen amah le amah zong kigenna hi pah in ah kei zong hong bawlsia lai ding hi, hi mawk ahi ve. Tua ama dawk a hong tai Tuiphumpa Johan thu pen Lai Siangtho sungah kamsangte in a na genkholhna ahi hi. Amah pen mi tampi takte Topa a Pasian uh kiangah a tunpih kik dingte pa ahi hi. Tua mah bangin tuni-in ah zong eite zong Tuiphumpa Johan mah in ah tun December 25 tung nai lo, 24 tung nai lo ahih manin ah ei zong Tuiphumpa Johan mah bangin ah Pasian in ah hong na mapaisak na hi gige a, eite zong mi tampi takte Topa kiangah a tunpih kik dingte i hi hi cih pen tuni i ciahpih ding. Tuiphumpa Johan bek hi lo, tuni-in ah tua pen nang, Tuiphumpa Johan munah pen nang ahih lam tuni-in ah kiphawk ding hi hang cih pen gen nuam hang e. Tua manin ah lungdam bawl i dawn tak ciangin Jesu suahna pen nang tavuan kei tavuan cih hi lo-in ah Tua khuavak pai nading lampi a sial ding nang le kei i hihna tuni-in ah phawk kawm sa in ah, Jesu hong pai ding ei bel nuam mah ve hangin, a yang amah pen den ah a mai-ah, hiah a si le a sa hong balnen ding, hong bawkhia ding a hong pai na hi gige in. Den a Elijah, tuiphumpa Johan a na gen mah bangin Jesu zong a kibawlsiat ding ahihnate tuni-in ah lungngai kawmin ah Topa ankuang omkhawm dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. In ah Topa min phatna, worship te makaihna tawh bangin ka mawhsawp siang thei pen maw? Ahi na piang tua. Bang dang hi lo, Jesu si he. Tua mah hi, kibang lo maw? Kibang e. A lamal kong lawh a kibang lo bek in a la kibang. En tua la, en tut sa in ah sa hiat. I tut dia ding nuam hia? I tut sawt phian ahi cia ding leng dong. Din sa in ah sa ni. I bek in ah Jesu min tawh din sa in ah tua la tang khat tang nih khawng sa ni maw? Lungdam ei leh, i vekin a tu kik ni leh. A taktakin Topa Jesu lam pan ngaihsun leng leitungah paina pen paak a kiphah lampi a tawn dingah hong pai hi lo a, ling a kiphah lampi a tawn dingah hong pai na hi gige hi. Eite a dingin ah lungdamna ahi hangin amah a dingin ah lunggim sintawlna dingah hong pai na hi gige a, tuate i ngaihsut tak ciangin Pasian in eite bangzah in hong it ahih lam tuni-in ah hong phawksak hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni kha 12 ai ding Pasian in ah a Tapa eite a dingin hong piakna, hong piak mawkmawk hi loin itna taktak a neihna hong lahna ahi a, Tua manin Johan in ah Pasian in a itna hong lak a, tua pen koici kithei hiam cih leh a tapa eite hong piakna tungtawn kimu thei hi ci. Amah hi lo hi. Itna muh theih ding kisam a, tua mah bangin ah Jesu pen Pasian in hong itna muh theih ding eite adingin ah hong pia ahihna tuni in ah phawk kawmsa in ah, tuni pen a 12 veina ding, 2025 ai dingin ah a ne ding hi hang. Tua pen ah lungsim ngaihsutna khempeuh Topa lamah i lungsim khempeuh pia in ah, Topa ankuang omkhawm dingin ah hong zawn nuam ing. Hong huh dingin ah Pa Thang le Pa Khup maw? Pa Khup zong pai thei ciang, no nih hong pai lo cin. Thungetna nei ni. Pasian, 2025 kum ai dingin a 12 veina nangmah sa le nangmah si nong vaikhak bangin ne dingin ka kipan uh a, a diakdiakin ah Topa, tu laitakin na tapa nong piakna Jesu suahna kha ci-in leitung mite in lungdam mahmahna kha hi a, ahi zongin Topa, na tapa kote adingin biakpiak nadingin tuuno bangin nong piakna, kote mawhna khialhna tang dingin ka thuak ding uh dante panin ka kipelh theih nading uh Topa, na tapa nong sawlna ahihnate ka phawk uh a, nong itnate lian mahmah hi ci-in na mai-ah lungdam kong ko uh hi. Tuni nong vaikhak mah bangin na sa tang ding khomun le na si tang dingin lenggah tuite ka nek ka dawn uh tak ciangin, Pasian nong itnate phawkin, Jesu Khazih nong hehpihnate mimal kimin tel a, nangmah ah itnate a tel semsem ding, nangmah adingin ka nuntaknate uh, aw Topa ading hi zaw hi a ci thei mimal kim ka hih theih nadingun thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin hong ki-ap ung, vanglian Topa Pasian. Amen. Hong pah ni leh a ngahte in ah lungsim thungetna tawh kingak ni cih kipulak hang ei. nekkhawm hih pen Topa Jesu i vaikhakna a lian mahmah khat hi a, tapidawte in zeksa a thupi i sakna sungah a lian mahmah hi cih pen kiphawksak hang a, hih nekkhawm tawh kisai mawk cih zong a kiphawksak lai hang e maw. In Korin masa a lian 11 sungah na en leucin a nuai lamah 27 pan na sim su leucin bang gen hiam cih leh a kilawm lo a, a ne a dawn om leh amau le amau mawh pia khin in, pia khin maw? Ngah khin maw? No ngah khin maw? Nekkhawm, oh, va sam maw? Ok, a mailam a neh lecin tung kingah maw? Hih takah nih tak awng a awnna peuhpeuh ah na tu vua leh. Hih nekkhawm pen tua hong tung thakten zong i theih dingin ah, khasima siapa in hawm a a kine hi cih ngaihsut loh ding. Bang hang a kihawm hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu in hong vaikhak ahi a, hih khomun pen Topa Jesu satang a a kine ding. Lenggah tui pen Topa Jesu sisan i phawkna tawh i nek ding. Tua manin ah ciamnuih a zong na zat khak loh ding uh. Tua manin ah Korin masa a lian 11 a neu 27 pan a nuai lamah simsuk leucin 33na ciang dongah Topa hong vaikhak thu pen ciamnuih khong a mawk hileh nuntakna nangawn bei ding hi cih zah dongah a na lauhuai mahmah thu ahi. Nuntakna hong piak ding khomun zong hi napi-in, nuntakna hong piak nading lenggah tui hi napi-in, Pasian simmawhna tawh na zat khak leh hih pen lauhuai mahmah hi cih zong a kiphawksak hi hang e. Tua manin a khangnote in ah i phawk ding i pulakna hi in ah, en hih Topa hong piak a sa pen Topa Jesu hong vaikhak mah bangin ah i nek ngei mah hi in ah, ante mah tawh kibang hi lel. Hih Israel-te in ah amau khomun pawngmoh mah la a ne, inn lam khawng zong pawngmoh mah a kibal a, a ki-at a kine. A yang tun pen nek nop ding le bawl nop ding ci a hih mipil misiamte in ah a na bawl uh wafer suak ve maw. Hi in ah hih pen, aw, hih pen Topa Jesu in ah kei hong vaikhak pi ngiat hi. Topa Jesu in bang vaikhak hiam cih tak ciangin ah a kilehhek ding nitakin ah a nungzuite tawh an ne dingin ah a umkhop laitakin ah khomun bal nen in ah nong phawk nading uh a ne ne uh ci-in ah a na vaikhak ahi. Amau zong a thu in a tungin ah tel lo hi. Ahi zongin ah Jesu amah i a khiatna tel ahih manin tua kipanin ah Topa Jesu hong vaikhak mah bangin leitung pen ding hi cih pen tuni-in ah kiphawksak hi hang. Ciang na ngah ta hia nang? Ngah nai, ngah nai lo. Oh, ciang uh. Tua hang a siate in ah ngah ding a kilawm a ngah kha lo khawng om hiam ci a kidong maw? En. Topa ankuang umkhop ding a picingte a genna. A yang Jesu um lopi khawng a mawk nek leh tua zong a kilawm lopi a ngah kha khin maw? Ok. Om lai maw? Aw, aw, aw. Ai ve. I ngah kim a leh Topa zuite tawh ankuang umkhawmin khomun bal nen a, hih in note a dingin a kibal nen keimah pumpi hi. Jesu in kei a dingin a pumpi hong bal nen hi cih phawkna tawh mun khat a kibangin ne khawm ni. Ne khit ciangin hai zong la in a nungzuite kiangah, hih hai sungah om lenggah tui pen ciamna thak hi. Kei nong phawk nading un ah la un la dawn un a cih mah bangin Jesu si hangin mawhmaina ngah a midik ngahna phawkna tawh i vekin a mun khat ah kibangin dawn khawm ni. Topa lungdam ung e. Mimawh mikhial ka hihna uh panin midik ka, na sisan manpha tawh hong lei in, na pumpi na taksa tawh kote liammate hangin na thuaknate kim in, nangmah phawkna tawh a nek a dawnna uh tungtawnin mimal kim nuntakna ah Topa, nangmah hoihnate mite mai-ah teci a hih theih nading a lakkhiat zawh dingin thupha hong hisak ta in. Tuna zong Topa Pasian, aikhawm kik ding ka hih uh manin thupha hong piaksak inla, na biakinnpi ka lamdong uh hih sumte kepsak ta in. Topa Jesu min suangin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, tuna sumpi kaikhopna, dena hong hawmte mah in ah Pa Khup le Pa Thang in ah hong donsak pah ding hi ei maw. In tua tawh kizui mah in ah lamakaite makaihna tawh leitung lungdam pen sa ding hi hang ei. Ei le ei kikawk pian ding maw. Mi khempeuh theihsak ding pen kei tavuan hi cih dan khat in ah, i vek in ah, dinsa in ah Topa min phat khawm in, tua khit ciang ken thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ding hi hang. Pasalte na best sa ding maw. Lungsim khempeuh bawlphasak hi. Van le lei la sak na, van le lei la sak na, van le lei la sak na. Leitung nuamna Jesu bang hi, mihingte la sa hen. No lai tui, Eden min hamu hen, Eden min hamu hen, Eden, Eden min hamu hen. Nutsiang mawhna, nutsiang mawhna a khan lohna dingin bawlsia lo ding. Amen. Bawlpha ding hong pai hi, bawlpha ding hong pai hi, bawlpha ding. Hong hehpihna thupha bek hi, leitung hong hu ding hi. A minthang siangtho hong itna, mi khempeuh theisak hi, mi khempeuh theisak hi, mi khempeuh theisak hi. Lungdam ung Topa, tuni lungdam bawl kha sungah kha lungdam bawlna late sa in phatna biakpiaknate ka kipat laizang a tawp dong na ompih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Nangma min phatna kong neihna khempeuh na minthan nading hi ngiat ta hen. Tuni in nangma mai-ah kong thum kong taunate uh Topa Pasian na minthan nading mah in ah mimal kim thupha hong hisak inla, tuni nangmah kammal na nasempa Luka tungtawnin nong hopihna om mah bangin Jesu pai nading lampi mai-ah tuiphumpa Johan a kimasawl mah bangin Tuni-in ah zong kote zong Jesu suahna thu tangkona ah mi khempeuh a theih theih nadingin kote zong Johan bangmah in teci ka hihnate uh phawkin nangmah lim le melte, na khuavakte mite mai-ah a tangsak kim ka hih theih nadingun a tapa it khat bek a neihsun eite a ding hong pia Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha hotkhiatna hong pia Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha le nisim eite in Pasian deihna i tel theih nadingin lam hong lakin hong makaih den hong ompih note khempeuh tungah tu le a tawntungin omin kip den ta hen. Amen. Lungdam hang ei leh Topa.